الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله, terkhusus yang kami muliakan Sohibul Bait, Kakanda dengan beserta seluruh keluarga, dan juga sininna sumpuloloku yang ke hadere. Alhamdulillah, saya minta maaf karena mengikuti acara di Kemenag tadi, tapi saya harus tinggalkan. Jadi alhamdulillah, janciku tette 11, tapi maliwangi 5 menit, 7 menit. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iyo onrong segenewe engkai mancaji leteang untuk lolongengi barakka'na yasengnge silaturahmi. Nasaba yasengnge barakka silaturahmi, iya nomoro siddi, pappalampe sunge. Iya ko meloki le palamperi umuru'ta, perbanyak silaturahmi. Iya. Jadi, tennia bawang tu makkada ipalamperi umuru'e nasaba narampe-rampeki tauwe, tidak. Jadi, iyatu ajjalengnge de nacocok irubah, tapi wedding berubah. Paham ya? Jadi, ajal itu tidak bisa dirubah, tapi bisa berubah. Iyako makkadaki bisa dirubah, berarti dirubai. Iyako makkadai bisa berubah, karena Allah yang merubah. Nasaba nabi-nabi maddioloe lagi umma'na, engka itetapkan umuru'na makkada 10 meni taung umuru'na iye, kemudian sampai 25 tahun belum meninggal. Nassabari makkutana Nabi Musa, makkada, "Magi na de mualai na makkadako biasa seko meni taung umuru'na?" Makkada dia menyambung silaturahmi, sehingga Allah memberikan hadiah menambah umurnya. Iyanatu nakkada Nabitta, siapa yang ingin umurnya dipanjangkan, maka perbanyak bersilaturahmi. Sebenarnya ada hadisnya dari situ. Jadi, iyatu yasengnge malampe umuru dua, engka secara bettuanganna secara hakikat, engka secara lahiriah. Iyako hakikat, mateni tapi tuli narampe mopi tauwe. Iyana riaseng to malampe umuru'na. Secara hakikat, engka to tau malampe umuru'na, memang ditambahkan. Jadi, itambaiwi umuru'na ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu takdir e, engka memang to tu yaseng takdir turun dalam 1 tahun. Itu di nisfu Sya'ban, penetapan to. Iyatu ampai isuroki mappuasa ko nisfu Sya'ban ni. Isuroki mabbaca Yasin ko nisfu Sya'ban ni. Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun ke depan. Iya tosi narekko akhir hari Rabu terakhir bulan Safar, itu diturunkan bala dari langit, dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Itu di kitab Kanzun Najah. Jadi, iyatu ko cappa'na, istilahnya Rabu terakhir, iyana ridi kapa yaseng cappu Araba. Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi, dena setiap bulan. Iyami ko uleng Safar i. Jadi, 320.000 bala itu diturunkan dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Iyanatu musibah yang akan berlaku selama 1 tahun. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, ulama-ulama dulu naanjurkangi menghindari membuat kegiatan di Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi tennia essoe majaa, tennia. Aja takkeda iyaro ko cappa'na arabana bulan Safar, maja, tidak. Cuma di saat itu ditakdirkan oleh Allah bala diturunkan. Iyanaro wettu nipano abalae 320.000 itu di dalam kitab Kanzun Najah was Surur itu. Jadi, iyako makkibbuaki acara koro, iyaro assonnona musibae. Nah, itu sebenarnya. Walengi contoh supaya tapahangi aja tasalah paham. Mega tu tau makkeda, "Ih, majai essoe ko makkitu." Dena maja essoe. Pada bara'na makkeda engka dua laleng. Iyako rijanna bolae tola, laleng makanja mato. Tapi engka sumimmana koro masekkang. Pato-to. Iyako lotanna bolae tola degaga sumimmana. Jadi makkedaki iyatu lalengnge rijanna bolae maja. Tennia lalengnge maja, iyaro assue pato-to. Jadi aja na iyaro tola, nasaba kebetulan engka asu koro masekkang. Makko mati onna iye, ketika Rabu terakhir bulan Safar, itu 320.000 bala diturunkan. Tennia esso Rabae maja, tapi karena di saat itu Allah takdirkan balanya diturunkan. Kemudian engka tu bala tidak bisa ditarik. Ya konnoni makkoro, Bu, itu tidak bisa ditarik. Iyatu musibae dena nawedding igetteng. Makkeda lai batalkangi, tidak. Cuma sampainya bisa dirubah. Bisa berubah itu. Kega yaseng. Iyanatu nakkeda gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Ali Yafi itu dalam kitabnya, makkeda iyako engka tau matinro nakatulu-tulu kecelakaan. Biasa matinro katulu-tulu kecelakaan. Sebenarnya orang itu sudah ditakdirkan memang kecelakaan. Cuma engka doa yang dia lakukan atau tolak bala sehingga takdir itu disampaikan oleh Allah dalam bentuk yang halus, tetap dirasakan karena tidak bisa ditarik. Cuma bentuknya sampainya itu menolak musibahnya. Makkiro. Jadi iya ko engka tau katulu-tulu mate, iyanatu nakkeda tonta tariolo, "We, katulu-tulu ka mate," makkeda, "Wah, malampe sunga mo tu." Apa nadapi memang toni ukuranna iya tu, cuma itambaiwi, makanya takdir kematiannya disampaikan dalam bentuk mimpi. Situ sebenarnya di situ. Tapi itu makkunrai marepa memang katulu-tulu maja. Iya, mimpi buruk bagi wanita itu biasa tiga kali dalam satu minggu minimal. Iya, makotiha. Makanya wanita itu disuruh banyak berzikir kalau mau tidur. Makanya awal zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34, itu sebenarnya kan zikir ketika mau tidur. Kan itu sejarahnya itu, Bu, Aisyah kan minta, "Ya Rasulullah, wedding taisingka enggak meka millau pembantu. Meka millau pembantu supaya engka bantu ka majjama, nasaba siapa tahu nanti kelelahanga, saya tidak bisa menunaikan tugasku kepada suami dengan sempurna, de tona na selesai pekerjaan rumah tangga." Makkeda Nabitta, "Meloko gawaleng sesuatu yang lebih baik dari itu." Millauwe. Lebbi makanja ya aja muala pembantu. Tapi engka mewa lekko lebbi makanja ini pembantu. Makkeda talenna, "Ya Rasulullah," makkeda Nabitta, kan alasanna matekkomi. Mapeddi maneng alele makkareso, mapeddi mapetekkoni tu matu magani. Iyamiro alasanna. Makkeda Nabitta, "Meloko gawale lebbi makanja ini tu millauwe." Makkeda talenna, "Ya Rasulullah," makkeda Nabitta, "Iyako meko matinro, bacai subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34. Maka semua kelelahanmu itu diangkat oleh Allah ketika engkau bangun." Iyatu ampai makkunrai, iyako matekko i makkareso, massessa, masserring maga, iyako meki matinro, tabaca iyaro, dena mapeddi aleleta tu ko motoki. Pa mega tu makkunrai ko moto, nappa nya mapeddi maneng alele, nappa monro takkajenna tuli titti ulunna makko. Padahal purani matinro ladda, magai, karena kelelahan itu diangkat ketika zikir itu dibaca. Iya. Jadi iyaro zikir tabaca kan, tapala moto? Aja takkeda subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34, dena pa aja tu. Jadi subhanallah, subhanallah. Sebenarnya itu zikir, Bu. Iya ku ipatterru, ipatterru toi. Subhanallahi, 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 subhanallah. Leppappi tu nato makkeda subhanallah. Iya ko sisambung itu subhanallahi, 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 subhanallah. Karena ipasisambungi. Alhamdulillahi, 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 alhamdulillah. Jadi makkiro aja taka subhanallah. Oke, subhanallah, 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 subhanallah. Jadi masalah itu. Iya, mestinya kan itu subhanallahi, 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 subhanallah. Leppappi nappa makkeda subhanallah. Iya. Tapi Iyamiro tallue napaggurungang Nabitta, tapi itutu ini paggenna 100. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Iyanatu nakkeda 34 takbir. Nggih, nasaba iyaro 30 mato tellu Allahu Akbar, Allahu Akbarna. Cuma engkami pattutu'na sehingga genna 100. Iyaro gunana pattutu'e, itulah yang membungkus zikir itu, dan itu menjadi doanya para malaikat. Apa mega-ega tu sikiri engka pattutu'na. Mega-ega tu, jadi de tu nasirupami. Ada beberapa zikir itu memang harus ditutup. Padami itu sempajangnge engka pattutu'na. Pattutu'na sempajangnge itu wittiri. Makanya dia ganjil. Makanya diasengi pabbang. Gitu. Ya ko istilahnya di paseri pabbang. Pasiona to. Makanya usahakan wittiri itu ampai, de tu ga wittiri ko essoi, wennimi. Iya. Jadi makanya kita anukan. Makanya upasatoki maka salah satu sholat sunnah dari semua yang ada, salah siddinna sempajang sunnah, iya ko weddingi aja tasalaiwi, wittiri ena. Iya ko de tasempajang tahajud, de to malasa ulu ladde. Istilahnya jamo tano ladde. Ko sempajang tahajud de tulle jamai, sempajang duha de tajamai. Yang penting aja tasalai wittiri. Itu kuncinya. Witir jangan tinggalkan. Nasaba makkeda Nabitta, sholat sunnah witir adalah sholat sunnat yang menjadikan seorang hamba menjadi kekasih Allah. Jadi, yako meki mancaji walli, awittiriki. Kuncinya ji di situ. Kemudian, iya nawittiri mota, nappa lao matinro, pasti de nakatulu-tulu maja. Itu tadi yang saya mengatakan, makkeda, makkunrai maderri katulu-tulu maja. Makanya ko caki katulu-tulu naganggu jing, gampang. Awittiri mani nappa lao matinro. Iya tapura massempajang sunna isya, langsungi mawittiri tellunrakang, nappaki lao matinro, de nagangguki jing. Lettu subuh iya tu. Kecuali tamai subuh iya na matinro mopa ya, wedding nagangguki. Tapi jin tidak akan mengganggu orang yang sudah berwitir. Karena Nabitta makkeda, pura okko memettui laleng allinrungenna Puang Allah Ta'ala monro. Nggih. Makanya ko engka tau pura mawittiri natinro nappa katulu-tulu, pasti isyarat itu. Engka maknana, tasappai. Karena tidur itu begitu memang, nasaba iya tu jingnge de nulle ganggu tau pura mawittiri. Iya. Jadi makanya iya ko de tulle malai tellu, tapi sebenarnya tu wittiri sirakangnge, wittiri terlambat. Magi wakkeda wittiri terlambat, iya ko massalawa ni te ko masigi e subuh na depa tawittiri, makkeda iya ko jame tellu iya bassubui tauwe, ciddi natala. Iya, sirakanna tala. Akkeda banni usolli sholatu sunnatil witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko sirakangi kan rakaatan. Iya, ya sebenarnya witir itu kan dua rupa moto jamai, engka dua satu, engka langsung tellu. Kalau saya walaupun di Nahdlatul Ulama, biasa saya kerjakan itu langsung tiga. Sebenarnya ko pasangannya itu dalam kitab fikih, iya ko patanraka, patanraka sempajang sunna siddi bere selleng, pasangannya itu langsung tellu. Iya ko dua raka satu salam, pasangannya dua tiga. Tapi kalau kita kaji di Fathul Muin, beda, nasaba engka cedde perbedaanna. Iya tu sempajangnge, iya napura itu tu bere selleng, berarti sesudahnya itu bukan lagi bagiannya. Betul? Ka wittire mabbere sellengngi. Dena tau mattahiyya pada ko sempajang mangaribi, walaupun boleh. Iya jengka kamma tau taruntu mawittiri, leppangi mattahiyya pamulang, donrakang, dena bere selleng. Makkedde simale sirakang, aja tamparengngi, engka memang to pendapat palabai. Iya. Pada massempajang mangaribi itu carane jama. Jaji engka metto pendapat palabai. Cuma, iya ko sempajang mangaribi, degaga panguppuna rakaat ketigana. Iya ko wittiri engka. Ko miro bedana. Jaji engka kamma tau taruntu mawittiri, nale tellung rakaat, dua rakaat na tahiyya pamulang, nappa makkedde simalai, napatterui pada sempajang mangaribi, ja takkeda salai, dena salah, engka memang mo palabai. Iya. Cuma iyanaro carana, engka langsung tellu, engka dua satu, iyami ko dua satu, akkadaki minal witri, aja takkada witir. Apa yasengnge witir ganjil, iya ko makkadaki minal witri bagian dari witir. Iya. Jadi itu penting. Apa mega tau makkada sholli sholat sunnatul witir rakaataini, makkada malaikat, maja naka ganjil ko duai, genna bali atu. Kan salah-salangi. Kan ada yang pakai niat witir itu yang dua rakaat, padahal itu bukan witir. Itu bagian dari witir. Nah, iya. Jadi ko makkadaki witir ganjil. Biasanya ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Irasa ganjil. Tapi depa nengka to mawittiri asera rakaat di. De'pa nengka. Bagus itu sembilan rakaat kalau malam Jumat. Awitiriki asera rakanna ko wenni Jumat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Kemudian ambil satu. Itu jalan pintas mimpi ketemu Rasulullah. Tu witir di malam Jumat itu. Iya. Jadi, akkeppa mattahayya nappa yala siddi. Jadi, iya tu formatna sempajangnge, Bu, maddupa-dupang. Iyaro iya biasa, biasa poda bami masyarakat e makkeda, dulu-dulu itu ketika saya belum dapat, upoda bami makkeda, iya ko massempajangi, meki malai eppa, ko tullei langsung eppa, sempajang sunna ro maksud saya. Iya ko madduhaki langsung eppa, ciddi bere selleng, de'na marigaga. Meki malai dua-dua rakang, de'na marigaga. Tapi ternyata engka sempajang, memang sikanja'na langsung eppa. Engka to sempajang sebaiknya dipisah. Kega iyaro, nomoro siddi, sempajang makanja ladde ko yulle langsung eppa, de'ga tahayya pammulanna, langsung eppa. Itu sempajang sunna yolona loroe, makanja ladde tu. Jadi, yako purai balloro tauwe, langsungngi makkedde massempajang sunna rawatib, patanrakang, tapi aja tapisai. Aja tattahayya duanrakang, nappa simala duanrakang, langsung eppa. Cuma satu tahayatna. Itu hadis Nabi dan itu hadis sahih. Makkeda Nabitta, napodangngi sahabae, iya nasempajang ko ikerjakangngi pappadaiye, de nattajeng, langsung nalaporo malaeka'e. Nah, jadi yako meki pake millau doang, itu makanja ladde. Jadi pas pura balloro te, akkaddeni massempajang sunna, langsung patanrakang. Itu langsung dilapor oleh malaikat, tidak menunggu. Nah, iyo poleangnge matajeng. Kega wettu ni matajeng, matajeng iko Kamisi siba Senin to. Makanya mapuasaki ko Kamisi kan dilapor. Hari Senin juga di situ dilapor. Makanya ko tajamai Salasa, Araba, Kamisi matu ilaporo. Juma, Sattu, Aha, Sining ilaporo si. Iya. Makanya ko millau dongi aja tamacija cau. Pamega tau esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, esso Araba millau oto, na depa nilaporo. Kan begitu. Pada iya memang millau doang lolongeng hadiah umrah, na iya kui wenni mana nillau doang, na depa tu nilaporo. De, sabbaraki ko de nenre nomorota. Itu, na depa nilaporo. Na Sining pi nilaporo. Ya, itu. Jadi, doa itu kan begitu, Bu. Makanya Nabi itu kan, ada kan beberapa ulama itu karena sudah membaca sekian banyak riwayat, hadis, iyanatu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Jadi, penelitian ulama, makkeda ko meko itarima paddoangemmu, 40 memetto essona, aja murubai. Aja nga merubah doa. Pokoknya iyanenna ro millau selama 40 hari. Iya, iyo pui di ka maderri berubah. Massempajang loro mi tete massapeda, macinna tu nasa mudah-mudahan kasi meli te meli sapeda. Sana massempajang loro teke mammotoro baru, nasa motoro tompo, makkeda malaika, na depa ji nilaporo na berubah si ati. Kan kiro. Sama ji itu sebenarnya. Tapi doa kan tidak masalah kita memohon, tapi itu doa mesti pakai manajemen. Jadi, ko meki tarima. Kemudian ada kan pengantarnya. Jadi, tapala iyaro pengantar-pengantar doa itu. Yang pertama istighfar, yang kedua salawat. Apa itu salawat e kan nabuka pintu na langi e. Kemudian, Ismul Azam, supaya itu malaikat yang menopang arasy itu bisa mendoakan. Jadi itu tapala ero ismu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapala moto? De napalai kapang. Iya. Sebenarnya itu kayak alif lam mim nun qaf, itu sebenarnya masuk Ismul Azam itu. Makanya ada yang pakai itu. Iya. Jadi termasuk Ismul Azam. Jadi ada itu kalimat keagungan. Jadi iya ko salawat ya salawat, iya ko doa ya doa seperti itu. Jadi istighfar, kemudian salawat, pujian. Apa namo tidi makko mato? Puang Allah Ta'ala kan suroki sitonganna. Iya ko engka gaga mei lau okko bolana te to mappalece-lece tu jolo. Agi-agi pa, weh, kanja pa bunga-bungata, weh, kanja pa jeppe bolata, di cantik pa ga gordetta, padahal di arisa ro matu menillau. Itu kan begitu. Macca dia tu gaga langsung bawang. Sama ji kalau berdoa, puji dulu Allah. Ya Allahu, ya Razzaq, ya Fattahu, ya Ghani, ya Mughni. Itu kan makkiro. Puji yang dia Allah yang punya rezeki, dia yang punya kekayaan. Minta ka sama dia. Ipuji jolo, nasaba Puang Allah Ta'ala napoji kalau dia dipuji. Pura piaro napaki matu millau. Itu Allah suka. Namo idi makko matoro. Ya begitu juga. Ya ko engka tau makkeda, "Wi, macantik ladde ki wita pede malolo ki pia." Engka ni atu nacinnai matu. Are gatu matu menillau. Kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama itu dipakai. Karena Allah senang itu ketika dipuji. Iya. Jadi Allah senang itu. Karena memuji Allah itu menandakan kita ini lemah. Kan makkiro, sebenarnya kan timbal baliknya. Ya ko makkeda idi impu tu makkatenni sininna pintunna dalle, kan artinya kita ini tidak ada apa-apanya. Kan begitu. Jadi mappamujian terhadap Allah, Allah senang nasaba magai naissengi Puang Allah Ta'ala ko wena pakariawai alena atakku. Makanya itu penting sebenarnya itu dalam doa itu. Jadi menghinakan diri dalam memohon kepada Allah. Itu paling bagus. Daripada kebanggaan, iyatu ampai. De tu napuji laddei Puang Allah Ta'ala narekko ipangolo ibadata. Aja takkeda nasaba mattahajju ka Puang, nasaba mangaji ka Puang, nasaba manu ka Puang, alengnga. Baik, itu kan begitu. Jadi mestinya itu yang kita hadapkan itu kekurangan. Anal fakir, anal dhaif. Itu menghinakan diri. Mappada je ko engka tau millau to, de tu gaga tau makkeda, "Oh, maka tu ya anu ko bolaku," napa kada, "Alengnga gare nu," pasti makkeda, "Caka maleko maka butta ga ko bolamu." Iyo, poko makkeda de tu kasi gaga namo tu sandalaku sappi to de gaga tu kasi. Wah, maka ga ega gaga elengi matu ya tu. Itu. Yang begitu. Sebenarnya itu dalam agama dipakai itu. Jadi kalau berdoa kan begitu. Tapi onrong millau doa kaminang makanja. Onrong, ha? Itanya wettu. Onrong millau doa kaminang makanja itu sebenarnya di Mekah. Tapi kan tidak semua orang ke sana. Di Raodah, di Madinah. Tapi tidak semua orang bisa ke sana. Engka onrong okko bolae makanja, itu mihrab. Tapi jarang to tau makkibua onrong massempajang khusus, jarang. Kan itu dalam fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin. Itu jelas itu. Jadi iyatu Nabi Zakaria kan maki sejarahna. Iyatu Nabi Zakaria kan dega anakna. Benena pajani macarepa. Iya nengka makkunrai menopause, dena mungkin engka anakna. Tidak ada, degaga anakna. Jadi, tapi nale nurena, makko metto manangnge to. Itu ka to manang. Makko metto biasa to manangnge, mala tau. Yopi di makkedaki papanci tania, malai tau nappa anurena nala. Niga nurena nala? Maryam. Indo'na Nabi Isa. Jadi anak darai Maryam, anak dara-darai Maryam itu nalai, napiarai, nakibuarengngi kamara bili. Okko ri lalenna bili e nakibuarengngi onrong massempajang. Itu dua anak tangga. Jadi napattingka duai. Iyanatu ampai iman masigi okko masigi e, sujjadanna imangnge dua tingka, engka pallapi'na yawa nappa engka yase'na. Dari situ sebenarnya. Makanya ketika di, okko poda metomi, aja musalai kamara'e, batena piara anak dara. Aja musalai kamara'e. Nalaca jendela pole saliweng, nalaca, nakunci metto jendela, nappa goncinna pintu alena makkatenniwi. Siba benena, jaji monro mettomi Maryam ilaleng, aja massu, napiarami. Aja massu, anremu iyapa nabukkai pintu ko melo ipanrei. Jadi okkoni ri laleng massempajang, okkoni ri laleng nalacaka tanga. Yopu idi anak darata, laile gonci motoro. Empai tu diloka jokka-jokka. Iya. Jadi, le goncingang. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Tellu taummi lebbi Maryam monro ko bolana, tellu taummi Maryam itu monro ko bolana Nabi Zakaria, mammulai heran Nabi Zakaria. Apa iya ko tame koro kamara'na Maryam, engka anre-anre. Dan anehnya lagi, makanan musim panas di musim dingin. Engka dorian, na tania wettu dorian. Maka maje nengka karoma kona, de je ka karoma. Kenapa bisa ada? Makanya kan makkutana, "Anna laki haza?" Itu dalam Al-Quran itu. "Anna laki haza?" Ya, pole kenro iye. Makkedai Maryam, "Huwa min indillah," iya gagae langsung pole ko Puang Allah Ta'ala, de na mateppe. Makkeda Nabi Zakaria, "Pieh, anak dara-dara." Makkeda langsung pole Puangnge aga tosi unrumu. Ya makkiro, ku idi ro. Tapi makkeda, "Anna laki haza, pole kenro iye." Sampai tiga kali dia ulang. Makkeda mani Maryam, "Huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de na malo diproses. Takkajenna Nabi Zakaria. Makkeda berarti tennia sitongenna paddoangenna iya nanae makanja. Iya onronna, apa toli okkui pole anre-anre. Berarti onronna makanja. Itu nasuroi, "Assuko, salah iya tu. Meka massempajang ko tu iya." Apa de paganana. Napajani halanga benena. Tamani koro millau. Hunalika da'a Zakaria wa huwa qaimun yusalli. Okkoni mega tau salah pahangngi. Nasaba de nipake iyaro, makkedai aya'e, "Wa huwa qaimun yusalli," mattangangngi tettong massempajang. Jaji de napura mabbere selleng nillau doang. "Wa huwa qaimun yusalli," mattangangngi tettong massempajang. Nangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga paddoangenna? "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak. Makanya kan, "Hunalika da'a Zakaria rabba," maka datanglah Nabi Zakaria di situ, "wa huwa qaimun yusalli," mattangangngi tettong massempajang, nangillau lao ri Puanna, aga pangillau doangenna laleng sempajang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Menurut akal sehat, de namungkin mimmana benena nasaba pajani halangang. Tapi karena dia minta di dalam mihrab, langsung istrinya haid kembali. Itu barakka'na. Iyanatu ampai makkeda iyatu mihrab e tania tu onrong sembarang. Jadi, tania musalla, pa mega tu toko bolana makkibua musalla. Tania musalla. Iya ko musalla yonroi mabbere jama. Tania. Mihrab itu hanya satu untuk satu orang. Ciddi metomi tau. Jadi, lai makanja ko ilepisi dua lapis, ya ko gurukku biasa saya ketika ngaji tasawuf di Aceh itu, dia pakai kain kafan. Jadi ro pallapi yawana pawalung. Kaci, nappa nalapiki sujada yase'na. Nappa natutup. Jadi, ya ko memang lo doang tamo koro. Kalau dia mau istihara, masuk ke situ. Karena memang tembus di situ, Pak. Masalahnya kan makie. Iyaro idi ko to memang sempajang, maderri dega onrong tette. Lokko munrina lamari, engka to koro, laro ko sadena kadera, engka to ko sadena kadera macul, laro ko sadena kulkas, ko sadena kulkas, laro ko, degaga sakara kenroi. Kenro-kenroi lobang. Makana engka sessa koro, lete silo koro, engka, degaga. Padahal onronna jambang mattette. WC-na. Nawajani maka soli makkibua WC sampai 50 juta, tapi onronna sipaddua Puang Allah Ta'ala massompa de namakanja. Itu yang kadang jadi masalah. Nggih, makanya kibuaki, magampang mo yakkibua, Pak, Bu. Carana yakkibua, okko laleng kamara'ta, makkadokkoni passudui, nappa talawa tarenring keang, tirai, atau talengi triplex, hanya satu sajadah saja. Iya patatamo koro komeki massempajang. Aja tabbicara lino koro. Itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua meto kamara'na. Sipue nonroi untuk mihrabna, sipue nonroi untuk matinro. Makanya ketika anu itu cuma diketuk pintunya, kemudian dia keluar. De meto nabbicara, iya ko degaga ada-ada lino naleppakang nonroi mi maka sio matteru, maka de gurutta agi-agi millau sisambung iya tu. Nah, itu, tapi kang ini, kalete-lete kita, nonroi ini nanae maggalilu, ko matoki ro massempajang. Ya kan? Mestinya itu ada mihrab. Makanya mihrab itu adalah tempat khusus. Maka ko mabbicara onrongi, iya mi ko mabbicara wettuki, berarti terhitung 24 jam. Engka tu wettu makanja ladde yonroi millau doang. Sebenarnya yang pertama adalah sepertiga malam. To massempajang napa to mangillau doang. Kang, tapi dene manenna tai mulle moto okoro to. Tidak semua bisa bangun. Kuncinya sebenarnya itu, ko mabbilang wettuki, itu seperdua malam. Sepertiga malam lah, sepertiga malam. Jadi tette 2 le yase. Nappa engka to cappa'na tu. Ko meloni tama subuh. Engka to ko tu wettu cedde makanja. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ya ko noni malaika penjaga siangnge, makanja tu yonroi millau doang itu. Ya ko moni manu'e. Akan noni malaika itu ko moni ni manu'e. Makanya tu manu'e kan bisa melihat malaikat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu'e, tapi de nakoto, apa ko manu bira tu makoto. Iya ko manu lain moni. Iya ko moni manu'e, makanya Nabitta illau dokko. Karena sesungguhnya ayam itu bisa melihat malaikat. Iya. Iya ko asu mabbokka, Dia bisa melihat jin. Makanya ko engka tau lalo nabokkai asu, berarti setan tu. Itu, itu. Aja mo tersinggung. Itu. Jadi, itu kuncinya sebenarnya. Makanya ayam itu wettu-wettu mitu noni. Iya. Makanya itu ulama hikmah itu mengambil dasar ayam. Makkada nopi manu'e muakkareso. Pajaini makkareso ko menre'ni manu'e. Iya. Jadi iyatu manu'e ka depa namapetta menre. Mitau ladde tu manu'e nala wenni ko nala reweng ku yawa. Kecuali manu kuttu. Itu magai nasaba memang ayam itu dia harus sudah di tempatnya ketika jin itu keluar. Ka iyatu jingnge sitongenna mepi labu matanna essoe nassu. Ye nengka nana tabberra-berra ko melabu matanna essoe jijje iyatu. Makai gawita ko laleng batae. Nappa maneng iya lao masselpi ko melabu matanna essoe. Iya. Nah, samse, tania samse setang. Karena itu makanya disebut tanduk setan nasaba okkiro massompa. Iyanatu ampai anak-anakta disuruh masuk ke dalam rumah ketika matahari sudah mau tenggelam. Iyanatu ampai sessa'e pulungi, jendelae tutu, ya aja natama jingnge. Iyanatu ampai de naweddingi pabbenni sessa'e saliweng bola. Makkeda itu Aisyah, kata ko hadis itu makkeda bikin tissengi bahayanya itu cucian yang bermalam di luar rumah, de tabarani pakai. Lebih baik dicuci kembali kemudian dipakai. Itu bahayanya. Karena nonroi jing mabbenni, iyanatu nangka tau maderri mapeddi arona langsung mate. Itu jin pakaian. Termasuk ko tu kamara'e ko igattungi tellumpenni, namo itu nonroi to. Iya tu kasoro onro tinroe ko duampenni sesso siwenni de nionroi ko tu. Makanya yalengi kena pai sampaka kemudian membaca ta'awuz. Iyanatu biasa makkedaki areddaseng. Tenniai areddaseng, idi redda ijingnge. Iyatu ampai namo tabaca ayat kursi makkoli-koli, de napaja tu. Iya ko areddasengi kan mainga iyatu to areddasengnge. Nasedding, na Allahu la ilaha illa dena, naiko tenra ijingnge, deni salarie. Makanya ko tau areddaseng otoki, nappa malaki baju-baju atau pakai atau passeri, baca ta'awuz tasampa onrotta, nappa liu pemeng. Aja takkeda moto ni nasappaja ni roba tinro siareddaseng si nangka mopi jingnge mutenra. Nasaba nonroiwi onrotta, itu kuncinya. Itu ampai ko to memang tinro le baca to Fatihah, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa yabberrungeng ko pala lima, nappa yasseppungeng ko takkale, itu yaseng mandi ayat. Yasseppungeng, aja mo tamiccu. Aja, abberrungeng yasseppungeng. Itu disunnahkan, itu mandi ayat. Iya ko makkedaki malampe ladde'i, na biasa pa engka meto tu tau. Ko purai matinro makkoro, moto si, ma, de me matinro matanna, lette lo saliweng, lette si pe marewa tama kamarana, pura lo kelo televisi bakalo ko kandera, na parewa si lo konrona matinro pemeng, mapella maneng alelena. Iya ko makin sebenarnya itu juga termasuk gangguan jin, tapi biasa itu jin kuku. Nasaba biasa ki mattoba ko kamara'e, itu panas. Iya tu jin kuku itu mapella. Makanya iya ko makkiro, ko ciaki naganggu engka lalenna. Yang paling mulia itu di kitab hikmah tulis namanya Umar. Kaki asenna Umar bin Al-Khattab. Pada mi ko engka anak maderri terri tengah benni, tapatamai pajjallota ko kadanga, tanappa toki asenna Umar dengan jari telunjuk. Umar bin Khattab. Aja toli toki bahasa Indonesia aja makkeda, Umar. De, oki bahasa Arab. Tidak diganggu jin itu. Jin itu tidak bisa mengganggu orang yang sudah menulis itu. Iyamitu napake ko engka tu passulap-sulap e na jin napake melo paletteki, toki banni asenna Umar ko aleta de nulle makkaki. Tu barakka'na itu, itu luar biasanya itu Umar itu. Menulis namanya di tubuh. Ko engka anakta, aja mona spidol tapakeangi de maroca maneng tu. Cukup kasih masuk baru ditulis. Jadi bukan menyentuh kulit, cukup di pakaian aja ditulis ke kepala itu. Kalau anak biasa ditulis di kepalanya ke bawah. Iya. Itu Umar bin Khattab. Itu kalau di dalam kitab hikmah. Nasaba engka tu tau ko ibaca ayat kursi de napengaruh, ibacai, banyak itu yang tidak pengaruh. Nah, nasaba kemanya kalau itu cepat itu. Kemudian, waktu selesai nak waktu ya, tempat selesai itu, engka to tu keadaan. Ternyata si waktu, keadaan. Iya ko nadapi ro waktu, ilodongi. Kega? Biasa urampe makkeda iya ko engka coki ko bolata, naibukka pintue, natakko massu tu coki, pas tettong ko pintue, nappa leppang, leppangi ko tu tettong, tudangi, Aje riolona mi napallempu. Nalepa aje riolona nappa nasseppong okko rupanna. Makkedai yoko siddi riwayat makkeda, de nasapui tu cokie rupanna okko yolona pintu e tu, narekko elei, kecuali malaikat pembawa rezeki itu datang. Iyanatu ampai ko, biasa itu runtu, iyami ko tau anu pakkere-kereng, naseppa coki, nasa engka to papalawa-lawa to memang sunakka. Karena de tu nasalai, de nasi saliwa bola. Okko mettomi tu pas garisna pintu itu. Jaji leppangi okko tu tettong, nappa tudang. Nappa nalepa jirolona naseppungi ko rupanna makkoe. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, iya ko majjulu matei, makkeda iya ko majjenne i cokie, illau doang laloko, napabbasa manumi tu supaya de tapahang kada kega wettu najjenne coki. Na de nakkeda jenne. Itu karena di waktu pagi, tapi di waktu pagi. Itu keadaan. Iya. Kemudian engka to tu keadaan makanja tinri mi lodong, matinroki, tappa peseddi bawang tengnga benni, degaga tedduki, tappa moto bawangi. Pada ko de nengka to matinro, maka di saat itu langsung berdoa, aja tasalai onrotta, aja takkedde. Okko muki onro tinroi mi lodong, karena orang itu dibangunkan oleh malaikat rahmat. Dikasih hadiah khusus. Kato tapi marajing-rajingi. Iya ko engka tau toli paujaki. Engka tau benciki, de napaja napaujaki, de napaja napetennaki, langsungi millau doang. Karena orang teraniaya itu pintu langit dibuka. Aja tau jai, maka nemu iko makutu, imela leppa iko. Aja, sebenarnya ko engka tau paujaki, engka tau hinaki, itu adalah tiket VIP yang diberikan oleh Allah supaya doa kita mustajabah. Aja nata mariomi, demi bajami ko makkeda, nalai deceng mupaujaka, apa engka nalalang napaddoangekku itarima. Kan begitu. Ini yang banyak orang tidak paham. Ya ko engka tau manu nasu, "Wih, maka tu yanu, napakkoka kasi, magi napakkoka." Padahal Allah ingin berikan kita hadiah khusus. Itu kuncinya. Jadi, ko engka tau paujaki, ilau sukkuruni. Makanya Nabi itu dihina sehina-hinanya. Dia tidak pernah marah. Karena itu jalurnya doanya naik. Jadi kadang paddoangetta ko sempajangi de natembus, paddoangetta ko wettu-wettu de natembus, tapi nanti dihinakan, baru Allah membuka pintu langit. Makanya Rasulullah mengatakan orang teraniaya itu doanya mustajab. Iya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.